Un véhicule en panne, les amis, intervention. Là, il y a danger. Intervention, dépannage. Il repart en vadrouille dès qu'il y a un souci dans la grande vallée. Ryder et les chiots, ses amis, viendront s'en occuper. Marcus, Ruben, Chase, Rocky, Zuma, Stella, yeah, ils vont arriver. Pas de patrouille, dès qu'il y a une embrouille. Pas de patrouille, vite ils repartent en vadrouille. Rien n'est trop dur, les chiots assurent. Pas de patrouille, les rois de la débrouille. Aucun repos pour pas de patrouille. Oh oh oh, pas de patrouille. Oh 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 oh, pas de patrouille. Intervention réussie, les amis.